Tito. Good morning. Hi, Isha. Atare. This is our second aningalan. Hi, Nong. Are you Hi. excited? Excited, Pete? Sidom na lang kulang para Gani. Laki di sila lagi. Ito pala guys yung tinatawag na Little Baguio o Antique. So, may bagyo sa Manila, may bagyo din dito sa Antique. Probinsya ng Antique. Hi, Didi. Everything yes for the England. Ano maglawi? Dito pa lang. Pagod na. Hi! Kisita Bella. Kisita Bella. Kisita Bella. What are you guys doing? You know. Nami salad na. Maganda. Ito. Dalawang upuan na concrete. Nakaka-chill talaga guys at worth it. So, andito lang kami guys sa other side of Aningalan. Hi! Enjoy your lunch. Lily! Ginamit ba ang effect? Kikain lang kayo dyan, huwag kayong mahiya. B. B sana. B. Hello kids! Hi Lily! Let's try together. Damit siya. Damit. Mabasa kong tita. Lily! Hi! Hi! We are going to Banglidos, kung saan maraming fog. Gane. Di ba nakano si Toffee na naog? Hi! Hi! Are you happy? Yes. Yes? Ay, dayang-dayang. Balag. Ay, up. Up.
Kitaan bang bulak? Psst, ate, madiretso ka galing ka sa ano. Kaya close dito katungtong sa mountain. Hmm. Puro lang tao rin. May flower to sa cellphone na. JD, dali ano JD? Ano kami isda dito guys na i-grill din siya. Kaming cooler dito. Maraming ice so mga gulay guys na pinamili kanina dun sa tindahan dito sa Ningalan. Karang kamatis, merong marguso. So breakfast yan bukas. Ulam dito na sabaw. Ganda ng lightning yun dito. Grilled na baboy. Tapos yung chef natin si nung tata. Assistant lang ako. Chef nung tata at chef Lugro guys bituin din ito. Mga girls dito lang. Anong habang nag-aantay sa pagluluto yung mga bata naglalaro dyan guys. Adobo. Oh, wala sir. Follow my page. Yes, guys. How's the fog experience? Cold. Cold? God, this is nothing. Ina. Hello, JD. Hello. Do you like your breakfast? What is your breakfast? What's in there? Making some of Adobo. Rart bilhin ng sabaw na. Adobong native manok. One, two, three, smile. The three, go. Strong, strong. Hello, Pipi. Sa mga... lang. Just stand up lang. Rapiti tayo. Yung mo head pa yung mitan. Hi, butterfly. Butterfly, fly away. Hi. Nakita, Bel? Ah, matrending pa dyan. Hi. Hi. Hello vlog, welcome to my guys. Sige. Lee. Hop, hop, hop. Hi. Hop, hop, hop. Hi. Pupu. Pupu. Yaki, pupu. Pupu.
Ay, tama na. Hi! Say hi, Pip! Putik, suduro ka mo ba? Lahat ilang taon. Yung mga itlog. Wait naman kayo dyan. Hello, kami dyan. Agay, tara. Tigus. Mamaya naman. Couple goats. Hindi, ito bang be? Ay. Bye. Bye-bye. Bye! Hi, BFF. Nga di mag-vlog. Bye-bye. Thank you.